Les voy a presentar un tratamiento para el ronquido muy novedoso. Esta es una nueva tecnología, la cual se llama radiofrecuencia bipolar o termocontrolada o coagulation. Esta es para eliminar el ronquido y las apneas. Tiene numerosas ventajas en relación a otros tratamientos ya convencionales utilizados por la medicina u otros dispositivos. ¿Cuáles son las ventajas por las cuales usted podría realizar esta técnica o esta tecnología? Que es realizada completamente con anestesia local, es decir, en forma ambulatoria. Usted evita ser internado en medios sanatoriales, evita ser anestesiado con anestesia general y todas las complicaciones que esto nos lleva. Gran ventaja en su calidad de vida post procedimiento. Si usted no pierde ni un minuto de su ritmo de vida habitual, ya que al ser completamente ambulatorio y no dañar los tejidos, el dolor postoperatorio va a ser mínimo, las molestias serán también mínimas, pudiendo usted retomar su rutina habitual en forma totalmente inmediata. Es decir, un ejemplo, usted se realiza el procedimiento, si tiene que en 2 horas concurrir a un teatro, tener una reunión de trabajo, una reunión familiar, usted puede hacerlo. Por allí con otras tecnologías para tratar el ronquido u otros procedimientos, usted debe tener una convalecencia un poco más larga. La efectividad es la efectividad que poseen todos los métodos para tratar ronquido. Repitiendo, la gran ventaja es la comodidad en realizarlo y la comodidad y ventaja en no perder su ritmo de vida habitual.